Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige. Biyernes Gunyan, 14 de Nobyembre, taon 2025. Viva Señor Santo Cristo! Sa paghampang niya to kan kasiributan, giraray mahal na amang Diyos perming enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday niyan. Special mention niya to an amigo ta dyan, pag-iribataman sa PBN Broadcasting Network Incorporated dati, dyan po sa 97.1 OKFM. Ngunyan yao na po siya sa DPWH 2nd District Engineering Office. Si Sir Richard De Jesus. Sa HR kang DPWH. Happy birthday tabi Sir Richard. Ini na po ang programang Tingog kan Banwaan. Live, hali man po digdi sa planetang Mars. Live man kita hali sa planetang Mars, tabi Jerome ngunyan. Agirumduman ko kaya tabi sa mga bareta kasubanggi. Pinagsusubaybayan niya to sa international wires, ha. Garima eenot pa na magpadara nin satellite na ma-orbit duman sa planetang Mars si Jeff Bezos. Jeff Bezos, tama ba? Si say na nga niyan si Jeff Bezos. Pamuso nga niyan sa mga ano nga ni so kumpanya ka ni Jeff Bezos? Starlink? Tabi Jerome, nalingawan ko lang kunyan napakikondo digdi sa tuyang screen si Jeff Bezos. Pamuso yan siya. So nag-launch primero nin civilian space satellite na pwedeng mga civilian magbiyahe sa space. Igwa na nga nini nagpasiriring duman. O ngunyan, duman sa tuyang international wire sa pag-monitor niya to, nakakunya na siya, naginang matrayumpo. So sa indang initial test flight na satellite na malaog sa orbit, o kaya ma-orbit I should say, kung malaog sa space kang Mars, na ma-orbit duman sa Mars, as in magpapadara nin scientific data digdi po sa kinaban. Jeff Bezos, tabi yan. Kaya live, hali man digdi pa dingnal sa planetang Mars. Ini man po ang Tingog kan Banwaan. Jeff Bezos, iyon na po ang very latest naging matrayong po na sa indang pag-testing kaitong satellite na kunyan malaog duman sa orbit o kaya sa space and maglilibot duman sa kalawakan kan Mars. Yan. And happy birthday pala tabi happy birthday sa nagbe-birthday mon ngunyan an unika iha ni Madam Len GZ si Summer Snow Graheda Samudio. Yan, si Summer Snow Graheda Samudio 11th birthday ngunyan. Uto nga ni kinarantahan na bagakan sa iyang mga kaklase sa eskwelahan sa Kamalig. Si Summer Snow Graheda Zamudio, it's your 11th birthday, iha. Happy birthday! And enjoy your day, Summer, tabi, ha? Aram ko, igwanin bangkete dyan sa Kamalig. 14 potahes, tabi, Madam Len, ang sa imong preparasyon para kay Summer. Happy birthday tabi kay Summer Snow Graheda
Zamudio, ha? 11th birthday dyan sa Kamalig. Mo sa tabi, Madam Rose, nagraheda and sa familia. Siyempre, si Madam Pita Pacres, si Jeff Bezos pala, yung Amazon, yan. Ano nga ni ang field kaining Amazon na ini? Anong field of anong endeavor, kunyang kaini, anong nature kan sa indang kumpanya? Amazon. Tama, Amazon Yun inisu nagpadaraning commercial space aircraft diyan sa kalangitan na pwedeng magpasiring duman so kapable na magbayad, mag-travel diyan sa space. Tan mga eroplo bagatabi dahil man iyang pwedeng magsubra duman sa limit sa naman tabi. Ngunyan nagpadara siya nin kunyan duman eroplo na diyan sa space nagbabiyahe. Hello sir, tabi. Binaga po, Sir Ping. Opo, Sir Boboy Mendoza. Ano po, ang Amazon, yan ang katumbas kan, kung digdi sa tuya baga po, Shopee, Lazada. Yan. Online selling platform po mostly in the US. Tapos ano yan, igwa man po sinda kan Amazon streaming service, Amazon Prime. Yan, sa Amazon Prime. Yan, Yeah. Tapos pero nagbuon po yan mga libro po ang aram kong pinuunan ninda na tiga pabakal or something, and then nag-expand sinta to online selling platform. Yeah. And then nag-expand naman po to multimedia production company, another branch of the Amazon company ni Jeff Bezos. Yan. Iyon so kakompetensya ka ito ni Alibaba. Kumbaga ang Alibaba ni Jack Ma, yung mostly in China and in Asia. Yan. Sa US naman si Jeff Bezos, Sir Boboy Mendoza. Yan. Yan. Uto na nagkaigwa na sindanin, sabi ni Madam Pita, Bezos Expeditions. Yan. Yun na matrayong puna na kaigwa na sindaning test flight. Malaog na ito sa kunyan sa kalawakan sa space kang Mars. So sa indang matrayong pong test flights. Kaso bagong maagahon pa lang tabi. So impormasyon na nagbutwa duman sa kunyan sa tuyang international monitor. Sige, sagkod kitang 10:30. Salamat dyan sa mga nag-feed ng informasyon. Sir Boboy Mendoza. Huha! Pading Jimmy ang samuyang chief reporter, kumpadring Al, kumpadring Jomar, si Joshua, si Karen, si Angel, Manibela, Henry Mata, sa master controlan sa kuyang kapartner, si Pading Dal Baldo, kan Jigs Baldo Welding Shop dyan po sa barangay Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Igwa man tabi, Senyor Santo Cristo man sa Sitio Santo Cristo, kan barangay San Roque, dyan sa Daraga. Morning kay Mayor Vic Perete. Sa IT, sa muya man na broadcast sa internet lanes, Jerome Nico Martinez. Sa newsroom, yaon dyan, sibot kan palagatak, kan sumadanin mga istorya. Madam Sha Leron, Jen Matthew Balyeran, Nicole Angloriani, G. Mos Barrios. Siyempre sa supervision niyan pagmamonitor, walang pahinga. Maski may dit na kamatian, sige ang laban. Monitor Derhir, News Director Mardila, Getwelson Papamar. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan, si Pio Fernandez. Yan. Morning, good morning, tabi. Nagbisita dyan, kasuhapon, si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa probinsya kan Catanduanes.
duman tabi padingnal sa lupa kong tinubuan sa Karamuran. Yan. Yung barangay Tubli. Yan. Pero ining barangay Tubli, kunyan iyan siguro mga 12 kilometros ang Rayukaan or 8 kilometros ang Rayukaan. Sobrang ani, duman sa sakuyang hometown sa Karamuran, Catanduanes. Ang Karamuran, Catanduanes tabi, northwestern side portion kan Catanduanes. Yan. Duman ako namundag sa sentro mismo kang Karamuran. And ining Tubli, kung halay kang Virat, bago mag-abot sa Karamuran, aagihan mo yan. Barangay yan. Nagpasiring duman ang presidente. Sa istorya siguro kan Catanduanes, this is the very first time na igwang presidente na nagbisita sa Karamuran. Yan. Kaya very thankful man sa mga kababayan ta dyan na nabisita sa Karamuran, Catanduanes sa gobyerno. Talagang nagulpi man tabi, darapaan harong, bako na dyan sa Karamuran, lalo na sa mga nasa kasabay na ining sa iba pang barangay, sa Pandan, sa Viga, Bagamanok, yan, higmoto arog kaayan tabi, yan ang mga northeastern na side na yan, northwestern side. Tayo baga su projection kan Pag-asa, talagang iyo man so nagulpi. It's high time na we should now put our very, very high trust sa Pag-asa tabi. Bagaan sa indang projection, sa indang tracking, tama na tabi na permi yan, dyan sa pagtutugay-gay kan mga bagyo. So nagbisita duman ang presidente, nabuhayan po ang mga yaraon duman because ang pagbisita padingnal ninsarong presidente, ang presensya sa naninsarong presidente, pagkatapos kan kalamidad na minapasiring duman personalmente in flesh and in blood ang chief executive, minataw yanin halangkaw na moral booster sa mga yaon dyan, lalo na itong so dai na masabutan kun sa inbaga mapuon tang natada sa harong ninda wara. Ang natada wara dai kaya nga ni natada ngayon tapos wara dai talagang natada iyo anang solamente natada wara, matangad na sana sa kalangitan, mahapot mahal na Diyos nata tanangyari ini sa Samuya. Iyo na ang tabi. Now, ang pagbisita kang presidente, minataon ng halangkaw na kunyan, moral booster paglaom. So, nagbisita ang presidente, inspection digdi, inspection duman, gabos. Pinag-asikaso, yaon dyan ang mga gobernantes, yaon dyan sa mga ahensyas di gobyerno, mga sekretaryo kairiba yan. But, tabi bako man sa, kumbaga spoiler kita, sa kahaluyan ta na paano dyan padingnal baga sa pagko-cover kan kalamidad. Ano man na klaseng kalamidad dyan? Anday ito na sana na-cover, gira, ito ang pigahagad, makagira. Ultimong na-cover tang pinakahalangkaw man na so bago baga na nangyari, na day aram kung paano baga padingnal, yung pandemic bago padingnal, day baga isyan labang kay ito kung paano, pero idinasdas iyan kan DCGB ang pag-cover tanganing matawan sa nakamuning informasyon. Now, sa kahaluyan ta dyan sa pag-cover na anin mga bagyo, dadaan pang kalamidad, manlain-lain na po ang experience sa tangani dyan. Nakasakay na kita sa helicopter na yun na Huey, nagkapirang beses na. Sakay ta dyan pa ding Jerome, nahiling ko so Huey. So, ang latest bagang nagbagsak, so Huey, kanakaaging simana, Huey ito, yan ang mga antigong chopper kang Philippine Air Force, gamit pa ang kaito kang Vietnam War. Mga Huey, US made yan, pero mga versatile yan. Pero sa kaluman ay talagang nagakaigwa mo ng wear and tear. Nagtutuga ka ito sa bulkan na yon, sakay kami dyan na Dr. Cedric Daep, hindi mga segue ta sa istorya ta di tranquilo na nakaburubod na ako duman sa gilid, sa may gunner, sa may machine gun, sa tuong parte. Perti na so palak-palak, paitaas na kami. Maliputo na dyan sa itaas, na bukas na yun na bintana ang pintuan kang Huey. Yan ako sa pinakagilid ta. Diyan talaga pinagdesignar ka ito mga reporter sa gilid ta, hiling butlaan mo ka ibabakban.
kana sa kailangitan na kami, tabi, Jero, mahiling ko. Susarong kunyan duman, susarong ano ito, parte kan yuwi, napupuruputaning alambre. Uy, ang bagang alambre na balaybayan. Isus Yosef niya. Napupuruputan tapos lataning sardinas yaon duman sa may sa may masingan. Tayan bagang masingan kan yuwi kay ito. Igo ni pigapod na slide, slide bilog. Taan bala baga kan masingan. Hali yan sa ibaba. Sugarilata. Yaon dyan naka-stack so mga bala kan masingan na nakabugtak sa garipaha. Na ito, malaog duman sa chamber kan masinggan, mataririk may nagtataririk duman na itong sugaripahan na ito, hali duman sa lata na igong mga nakasaklot na bala, malaog duman sa chamber. Ngunyan, dahil mo pwede bagang maglaog iyan na kunyan, vertical, taday man yan mabirik ng bigla, palaog duman sa chamber, malak iyan, mabara, kay puwang kan, mag-agi sa sarong bilog na bagay. So, ginibong slide kay itong supahan na ito na may mga bala, malaog sa chamber, lataning sardinas nakapurupot, alambre. Isus niya ako. Sa pagkukover ta dyan, nakasakay na kita dyan pa din na, doon na presidential chopper na yan na hiling nindo dyan, pag minabisitan mga presidente, yan na presidential chopper na light blue, tapos dark blue, buda puti ang color, tapos may selyo kan opisina kan presidente. 2 beses kita nakalo na dyan. Pakatanduanes man ka ito, buda pasiring dyan sama nito. Panahon ka ito ni Erap na Estrada, presidente. Matrangkilo yan padingnal pala presidential chopper na. Talagang paguna mo, so first class na aeroplano, bakong ito harayo duman sa piglulunad ng Huey. Kaluna kita dyan, mga barkada ta sa Papa Mike Sierra sa presidential management staff. Uy, Piyo, dalagang kayo dito mga dumas presidente. Ako na kung sumabay ka na digdi na. Dalaga naman ako, presidential plane pa din na. Dahil pa kayo tusod mga Facebook. Dahil pa, mga live, dahil pa. Hindi naka-presidential chopper ang Piyo. Duwang balik sa Catanduanes, tapos sarong balik itong Subagyo Catanduanes man, bago mag-abot si Erap, pagbaba duman sa airport, hindi po si Piyo, naka-presidential chopper. Tapos ikadua na naman, ano naman itong kalabidad, baha ganito, landslide, sama nito, diyan naman kami, presidential chopper. May mga experience yata diyan. Now, sa kahaluyan ta dyan yung pagkukover tabi sa mga araw ka na may lalo akong bagyo o ano man na kalamidad, pagtugakan bulkan ano man na kalamidad na ang damage is sabi na nga ni extreme. Ang pagbisita ang presidente, ninatao yan ng halangkaw na moral booster. Iyan ang apex tabi, iyan ang plateau, iyan ang climax. After kang calamity, gabos iyan, anong tabang, isa yan matabang, gabos hain sa gobyerno. That is the climax kan aktibidades after kang kalamidad. Ang pagbisita kang presidente, halangkaw na maray ang kunyan, ang energy na nabubuhay. But the reality is, pag take off kayang kang presidente padingnal, paghali sa lugar kang presidente, the province will be on its own. Sa totoo lang, tabi. Kapag yaw ng presidente, ma-orden sa sekretaryo kan DPWH, ma-orden sa sekretaryo kan DOH, ma-orden sa sekretaryo kan DSWD, ma-orden sa DepEd, gabos. Yaon dyan. Automatic yan. Yes sir, yes sir. O-ordinan, i-fast track ini, padarahan ini. Madalion kaya halangkaw ang kunyan nabubuhayan ang tao. But after na mag-take off yan padingnal ang presidente, halik na dyan sa pinagbisita niya na tinamaan kang kalamidad, the province will be on its own. Maswerte ka na kung itong sa mga pinag-orden kang presidente sa mga sekretarya niya, igwa duman ning tawong ma-follow up lamang tanganing mautob sukasuguan kang presidente. Ang mangyayari kayang tabi, probinsya will be on its own again. Maray nga ni taigong minatarabang dyan ang mga non-governmental organization na mga makaskas. Pero sa gobyerno hilingon mo,
Diyan sa Catanduanes, pinagkwanta sa impormasyon ka nakaagi, igwa dyan ni nagkararaot ka ito na eskwelahan padingnal, kaso nakaagi bagang super typhoon, magpepito, yan. Di nag-orden man ka ito sa presidente. Inda nga ni ko nagbisita ka ito dyan sa Catanduanes ka ito si Mark, gari iyo man orden sa ko dyan. Sige, binabaan ng budget ang aming mahiray sa mga eskwelahan. Anong nangyari padingnal? Mala mo ngunyan. Nag-super typhoon uwan, so mga pipahiray ka itong school buildings, dai pa nahihirahin ngunyan. Dai pa nga ni nabibiding. Nadagdagan pa, itong sa mga dati ng route na rin nahihirahin ngunyan, kan mga nagkararaot na eskwelahan dyan sa Catanduanes. Ehemplo lang yan tabi. Kaya paglayog kan presidente, the province will be on its own na. Mahalat na. Dahil na ning iba pang APEC kan aktibidades. Mahalat na sana kung gura no kalawig, asin gura no kahaloy po tabi ang bureaucratic process. So pagpahirahay kan tulay, pagpahirahay kan ining mga school buildings gabos. And yung mga residente tabi dyan will be left on their own. Bahala na kamo, tumugdok man kan sa indong pagrugaring. Taan iaabot dyan na tabang kan gobyerno tabi, questionably pa nga ni, kung madalian iyan na makakabot, permi man yan nakulang. And we should never tabi, expect na maibubulta, so kabilugan kan harong, hali sa tabang kan gobyerno, dahil po yan. Kadak lang kayang tabi na minasustinir dyan, iyan na po na mga tabang sa kunyan sa nahali sa mga ining private organizations, mga charitable institutions, iyan po, sa kahaluyan iyan pa di. Iyan ang pinaka-climax na so pagbisita kang presidente. Pero pagkatapos kan, wala na pa di. Itong sa mga inorden niya, DPWH, uni-uni, iirahayan ang eskwelahan, wala na yan. Maray kung umorden na presidente, gamito ng Puwersas Armada, sa aga, trabaho niya na, igilid na ang mga, kung ano-anong mga prosedimento kan COA. Bako pa ding maray ko ni presidente ma-ordening arugaan, immobilize ang Puwersas Armadas, Engineering Brigade, gibohon yan ng mga eskwelahan na iyan. And mag-report sa ko weekly kan progress kan repair. Wala pa di. Yun na, dahil nangyayari na the province will be left on their own. Jadi minasuros tinir na po dyan, ini ng mga kunyan, ini ng mga mga grupo privados. Yan. And talking about Catanduanes tabi kaso Banggi, uminabot naman dyan sa pantalan kan San Andres, yung naadakol na trucksman kan ako Bicol padingal. At sige-sige bagangon yan ang tabang kan ako Bicol because it is the foundation kunata po ta nabilog yan na ako Bicol naan kay itong mga panahon. Iyan ang pundasyon, ang pagtabang sa mga tao, lalong-lalo na sa mga inagihan kan kalamidad na daiaram kung sain mapuon ang kada familia, budaan komunidad. Iyan po ang foundation kan ako Bicol. Sustinido po yan, kaya sa inman bagang kalamidad, uto sa Masbate ka ito, so Typhoon Tino, ngunit naman dyan sa Catanduanes. And bago nagpa-Catanduanes, hali po dyan sa Rapu-Rapu. Yan, pasiring sila dyan, yaon na nga na isa Catanduanes, touchdown na kaswapon, and ngunyan, pigdi-deploy na, duman sa nagkapirang munisipios, Panganiban, Viga, Bagamanok, Higmoto yata yun digdi sa northeastern side, Rinibo po, may 30,000 na pamilyas, may 10,000 na pamilyas, depende sa populasyon kan munisipyo sa indang dudumanan. Duro diretso po yan na pagtabang kan ako Bicol. So natipon-tipon man yan, bagas, gabos na mga yaon dyan na nakapakete man kan ako Bicol. Pig susustiniran po yan ever since tabi. Despite kaining mga kontrobersyas ba kung ta iba ang partido separado yan duman sa tawo. Ang partido separado sa tao, ang ako Bicol is there to stay. Iba ang kunyan, iba ang partido tabi. Kumbaga, sa political party, ibang political party kang PDP laban, iba man sa personang nagrepresentar kang PDP laban tabi. Kumbaga, ngunyan ako Bicol, iyo yan. Ang struktura kan ako Bicol, it is there even before these controversies arise,
yaon po diyan iyon na nanggibukan ang pagtabang po sa tawo sa manlain-lain na paagi, lalo na kung may kalamidad. Institusyon na yan minapasiring dyan sa mga kuan na yan, the shortest possible time, maripaksin na gabos, depende sa Ardana na tigapon, Ardana Rapid Disaster Rapid Damage and Needs Assessment, Rapid Damage and Needs Assessment, Ardana. Yan, pinag-akuan ninda yan, assess, then madalagan na anduman sa mga pinag-agihan kan kalamidad, ano man na klaseng kalamidad iyan. This time, yaon sinda sa katanduan is tabi. Rinibong pamilya, natatawan ng tabang, so natipon man kan ako Bicol tabi. Duro-diretso po yan, it is now institutionalized. Sa ako Bicol, sign man na parte ba ko sa nadigdi sa Kabikulan, maging sa ibang lugar, yaon po yan tabi because yaon na, naka-struktura na po yan tabi ang pagtabang diyan ang pundasyon na dai pwedeng bayaan kan ako Bicol. Nagpuno yan kay itong Typhoon Rining, pading naldom na mo, sika itong Congressman Attorney Rodel Batucabe, isos, diyan sa ibaba, romdom ko tayo, kita baga so nag-broadcast ito pading na, we were the only station after the Typhoon Rining. Naka-ukas yan dahil ning pangitaas, nag-aalsayin kay ito si dipuntong Congressman Rodel Batucabe, nag-aalsa rin mga kunyan, relief goods, dyan pigtambak, digdi pigtiwala kay ito sa DCGB pa rin narunduman mo, dyan sa social hall, digdi subaragsakan kay ito kang tabang unata, nagpupuon pa sa na kay ito yan ako Bicol. Kaya testigos kita dyan, iyan po ang kind-heartedness, yan ang core, ang kunyan ka na Bicol, yan ang pundasyon, ang pagtabang. Sagkod na, sige na sudakula kayang bako sa nasa kalamidad, edukasyon, agrikultura, salud, gabos iyan tabi. But it is the core foundation na pagtabang duman sa mga dayaram kung ano papano ang pagpuon sa anong pupunan after calamity na sinda aagihan tabi kanuno man na kalamidad. Kaya yaon sinda diyan sa katanduan mo niyan sa Virac. Dahil pasal nahaloy duman baga sa Masbate. Yan. They are answering to the call of the times. Tabi yan ako Bicol tabi. Institutional yan. Automatic yan. Mina-switch na sa nakan makina, manpower, resources, yaon po yan dyan. Padaranin tabang yan. Even before these controversies na nagbuburutwa, dahil pa mga kontrobersiyang yan. Yun na po yan tabi na dalagan ka na Bicol tabi. Ano po? Okay, yaon sinda dyan ngunyan sa katanduanes. Nagkapirang aldaw man, so grupo na ayan tabi dyan ha. Abi nga ni ibaga pa ding pag-eleksyon, kadakul kang party list. Pagkatapos kan eleksyon, kung may kalamidad, saro na sana. Ako Bicol. Ako Bicol na sana party list pagkatapos yung kalamidad sa pagtabang. Ano po, yan. Si Madam Rose Nagrahida. Madam Rose, good morning. Good morning. Grabe ano mo ko. Ay, Peng. Kumusta ano mo dito sa lugar mo sa Catanduanes? Dai man so far, salamat sa mga Diyos na dai nagtimbre so sa kuya duman na pinsan. So sa kuya sa muyang ancestral house, dai man nagtitimbre nin ano pa man na negatibo. Salamat Kaya yun ang na. magaping may nagduman na halangkaw na posisyon, presidente, congressman, tinador. Tigulpian pa nako. Pag may buwan niya, dapat niya, so DepEd, so aruga ni magtabang, so DPWH, so paraktakan ng mga tao, maya, salamat. Pagamot kan oras, ma-follow up, daingin budget. Yan na nga ni. Yan ang problema. Daingin budget, kung nga man giraray sa pinangakuan. Sa Rupa, oni naman nagtabang so ako Bicol. I-criticize naman ninda. Mapano na naman ang Facebook sa kalilibak ninda kan ako Bicol. Mabasa sa Facebook, dahil na kami nahihiling gabos kalibakan. So tabang, di na lamang nahihiling. Kung pwede lang, maging bias man ang tao. Maging ako bias, maging clear man ang tao. Kung natabangan kita, isipon sa natabangan kita, bako lang sa presente termen iniisip. Yan siguro gusto ko man ipaabot, agaro, malanipon sa matapagparahilingon sa Facebook, nagabos kalipakan ang tigluluwas. Pati mga patika mo, nalilibak ka mo. Ayo Peng, tapos sana sa pangako, di mo kako, may budget. Di pangakuan sa mga tao na nangaipota,
na distrusyo na nga ni pagabot ng oras, mato nga man giraray. Iyo baga Balik sa zero. pigistorya ta Madam Rose, pag take off kang presidente, the province will be left on their own. Yan. Yan eh. Tama ka, Ping. Kaya, itong sa mga nagkataon kami, orden, tamang-tama Oh. ang tataramon mo. Itong sa mga orden na ito, dahil masabutan, kung aran ito, matutupad, mautod. Iyo, kuno arin ito, kuno arin ito, madadagos na pinangako. Marealisar, maimplementar. Iyo. Kung totoo, o palipad hangin lang. Basta ang totoo mo niyan, birthday ni Summer, igwang bangkete, 14 putahe. Ibon bangkite, sirado ang sa pulawan, pinasirahan ko kamalis mo at tumapi. Ako kamalis ka at tumaparte. Oy, Peng, garo pinaramdo mo ako. Happy birthday in advance man palan. Kisay. Ika. Dahil kung manaram birthday ko kuno arin. Oh, hindi ako matarap. Hindi ko, so, magkaaram ko, madali na. Yun, sige na, Sige, Peng. salamat. Bye-bye. Thank you so much mga tugang si Madam Rose Graheda. Kamalig. Tama ba ito no tabi ano? Uy, si Joshua Bino muna padingal standby nako sus Mario Jose paano ma-interview pa lang si Joshua kay Mayor Vic Perete padingal alburin ko na muna no ano ba ma-time sa kita? Sige alburin ko muna yung oras ta ilaw ta si Joshua tulos ta may interview pa lang dyan sa luwas. Joshua Bino on the spot report. Joshua, maray na aga, please go ahead na. Yes, marina aga, Sir Pio, marina aga sa mga parantabay. Nagrekorida ako sa palibot kang daragang niya na pagkaaga. Mayormente nga po sa kuyakan mga tao. Kumusta na nga sir sa tubig? Bago nga yan nagbagyo, wala ng bulos. Sa pagkayangon yan, medyo maluya pa. And maki-update ko ka Sir Pio sa power restoration ng yan digdi sa daraga. Sa latest record kasihapon, nasa sobra 50% na aramon tang experts ko niyan na lokal na gobyerno buda kan aleko para sa power restoration and sa tubig tayo sa Pio. Kaya bago ko niyan, na-timingan pa si Mayor Victor Perete. Mayor tabi, si Sir Pio. Good morning, sir. Good morning sa mga paradangog mo. Opo, Mayor Tabi, good morning. Duwang basic tabi na pangaipo, tubig, kuryente. Inuto da tabi iso tubig. Ano ang very latest na ipinabot dyan sa Indokang Prime Water Buda, Daraga Water Tabi? Go ahead po. Good morning, Giraray. Nag-update tabi, Giraray, sa kuya ang management ng Prime Water. Aron kang dati, igaman ng mga bagong plano. As in, siyempre, ano yan, na-restore na ninda ang itong banyadero na well ninda. As in, kasasarong aldaw na energize, as in, nagpatubig na duman sa transmission line ninda. Pero, Sir Pio, Opo. sabi nga ni Joshua, bako man makusugon, medyo maluya, pero igwaman ng dikit na nagtatagdo. Kaya, dahil kita nagpundo, mag-remind sa Prime Water na kaipuhan talagang pag-develop ng well, digdi sa barangay Busay, dapat gumana na, as in ma-inject na sa indang transmission. Opo. Sabi maninda, munyanda ang Disyembre, paglaog ng Disyembre, mamamatian daw ang pagrahay kang bulos, kang tubig digi sa sentro. Iyo ang promesa ninda. Siyempre, wala man kita magkinibugiraray ngunyan. Mahalat na naman kita ngunyan mo siyempre. Minsan, magayon man na nadagawang tang may itinuga lamang. Alam ka naman, tabi. The ining categorical answer po, Tabi Mayor Vic, na ipinadara sa Indoso Prime Water na ining pagkatapos kan bagyo, kung na rin makakabulta so supply ng tubig dyan, Tabi Mayor? Opo. Ini pong pagkatapos kang bagyo, kasuhapon, na mapian naman na ikaw naman ng bulos to mga pigsaserbihan indang lugar.
Kaya lang talaga, bako talaga sufisyente. Scheduled mo naman ining pagpabulos tinda. Talagang so dati nagbalik na normal. Yung manggiraray, so normal magaling sa mo yung talaga. Maluya talaga ang bulos. Bako pang gabos na barangay lalo sentro igwaning bulos tabi Mayor Vic. Opo. Oy, May bulos siya, pero sabi nga iyon ay nung normal sa muya, so bako sufficiente. Bako sufisyente, putol-putol pa rotational. Opo. Oho. Now, are you personally satisfied na kayanta ka nakaagi maga igwa kaning post kaito sa Facebook kung nararamdaman ko na you are seriously considering na ang sa indang business permit kumbaga putulo na tabi? Iyo po. Talaga, sabi ko sa inda, pag hanggang ba ilinda na resolveran, lalo na tig-distribueran nindang lugar na nagluya, o dahil talagang bulos, matangkat ako kayo sa indang business permit. Okay. At ang business permit diyan tabi ano ang sistema on a monthly basis giraray tabi Mayor Vic ang Iyo po. Hanggang dahil po ninda nagko-comply na so tig-distribueran nindang bako magayon kay Tuhan. So i-restore giraray nindang igwang tubig. Iyo po. So when do you intend to cut itong sa indang business permit? As soon as possible po yan. Sabi nila, nag-normal na naman so bulos kang tubig nila pasiring digdi sa sentro kang daraga. Oho. Hilingon ka naman, sa ako, digdi open po ba sa kuyang messenger sa mga reklamo nila? Ibabasa ko man po yan. Kaya, minsan, awag kayo nila, pilmi kitang damay digdi sa trabaho nila. Iyo. Now the question is tibaad kon halimbawa kunya to putulon so business permit day pagtaon ng business permit talagang day na sila na makaka-business di plus dugod na day ning tubig gayud Mayor paano yan? Taday sila makakolekta. Oho. Paano? Iyan mangyayari. Oy naku tabi sagko na dayan maibalik na maray na supply day mo i-issue ning business permit. Iyo po ang permit kong pagkiuron sa inyo. Nag-uron man kami kan sa indang manager. Jesus. Ako sabi ko, tatangga-santa ka mo hanggang ganyan na papakarain Kaya po ang paano yan? Kaya po ang trabaho. At nga, di ba ko na po sa obligasyon yung magparareparo sa inda? Ang trabaho ko, bako man ka magreparo kang tubig nila. Sabi ko nga pero ako dapat ang pag-sulduhan nito kayo niyo. Miyo. Ay nako, sige. Now we go to another basic need mo niyan, ining kuryente. Ano po man ang impormasyon na ipinabot na sa Ilocos Alba Electric Cooperative? Go ahead po. Igwa kami, nakikipagtabangan po kami sa Aleco. Malangani, Sir Pio. Igwa kaming ang vehicle mi, digdiyo, equipment ni digdi. Iko patabang mo na, kahit po ang tabangan sa Aleco. Kulang man sila ng equipment sa ngunya na pag-agi kayo ng sa tuyang bagyo na si Juan. Nagsubli pa kita ng pribadong manli sa tanganing sabi ta baga makaskas tanganing may ibalik tulos ang kuryente sa mga barangay. Kaya pwede mention digdi sa nagtabang sa tuya, Sir Pio. Opo. Now, pero sa estimate mo tabi sa porsentahe an may mga kuryente na dyan sa Daraga. So rough estimate mo lang tabi, Mayor Vic? Kaso hapon, naran po na sa 60 plus na, Kasi mo niyan lamang makaabot na kitang 70. Kaya ang pinakiraitan ko na, tako na, iyon man sa kuya, ang orientation kay itong pigibo kang Aleco, ayusin mo na itong backbone, saka na kita maglaog sa mga lateral. Po. Oo. Ayun. O di sige tabi, Mayor, kung igwa ka pang gustong idagdag man dyan sa mga taga-Daraga, madangog tabi kita, go ahead po. Ay ang pagpasalamat ko tabi dahil kita na masyadong direct hit kang itong bagyong Juan. As in, siyempre, asahan tabi nindo na sa maabot na aldaw, baka ngunyan na si Mana, makabot lamang kitang 90% ma-emergesta, gabos na barangay dito sa Banwaan ng Daraga. Siyempre, yun sa tubig man, dahil kita nagpapabaya na magreparo sa prime water. Tanganing matawa namin magayon na serbisyo ang lalo na digdi sa sentro kan talaga.
Salamat tabing maray, Mayor, and God bless, more power po. Thank you, Sir Pia. Merry Christmas. Merry Christmas po. Sila tabi year so nagtatabang sa tuya sa privado. D&D Construction. DND. Okay. So yan tabi sa tuyo na updated yun is nadangog tayo ni ang hapot sa kuya permi kan mga Yo. residentes pag kita naglilibot tigde tubig guda kuryente katapos ni Super Typhoon Uwan. Yan. So yan tabi Sir Pio ang nagdag niya itong istorya live digdi sa munisipyo Candaraga. Joshua Bino, DCGP. Salamat, Joshua. Kasabay si Alcalde Vic Perete. Padingnal, anong asa imong abiso? Ilaw ta si Padingal, tapos ibuelo mo na lugod hanggang alas 10. Ano tabi? Sige. Diyan kita kay Padingal Armario. Padingal, thank you so much sa pinagakomundar ta si Joshua muna. Tamay interview. Kay Padingal naman kita hali dyan sa sayang location. Al Armario on the spot report. Padingal, what's happening? Good morning. It's okay pa din. Mhm. Basta ika. Walang yaka. Tapos basta igwa kita ki sabi kan mga komentarista sa Facebook. Igwa kita ki sa flood control. Ang bulos ay mo kang flood control. Matindi. Pinadaran nga na ko ni Diskaya naman ng sarong bagong auto. Ay talaga. Grabe naman ganan. May inggit sa'yo mo. ang rin daw garing, kwadrado. Anyway. Sige. Consuelo pa dita. Anap-anapan mo niyan kan dinar. Ang mga parasinso. So nagjisinso kan mga natumbang kahoy? Yan. Manyan baga. Tapos basa na sumagyo. Siyempre, yaon sa mga kahoy na nagkasaulang. Sa tinampo, sa mga harong. Siyempre, pait-pait mas mga parasinso mo niyan. Oo. Kaya sige man ang libot no yan gandin anak-anak man Oh, mga ano? parasinso. Ano man daw na. Pabayaan naman sa nakuta na yan. Ang sabi, isa man talaman kan mga nagpapasinso tapos so nagsisinso. So rason na tapos pa na sumagyo. Sa bagay, so, ani ba man paanong paratinso? Maski dahil manatumba, tigjisinso na sa kahoy. So, dahil Eh, ito. Ka naman po ang permit mo niya. tama man so DNR. Hanapon itong sunang sinso kan mga tindog pang kahoy na dahil man naapektaran pero itong sa mga tumbado na pabayaan na sinsuhon. Bako. Tara mo, ang pagbaga permit dyan sa DNR. Iabot yan kisiyam-siyam. Today mo masabutan man na rason. Manyan, sisibot man sin nakyara na panap kang parasinso. Awer daw. Madali mo sa paghanap ka nagtatanog. Aram mo tama pa rin, tama yan na kuan. Hanapon ninda itong so nagpuputulon yan kang kahoy na dahil man natumbakan bagyo. Tapos, ba man nung naman ta, habang nagtitin, may nagbabantay. Pag-iaw na sa dinar, pundo na ko na. So, yun yan ang sitwasyon na pa de. Digdi sa mga karayong barangay ko yan. Kaya talagang uso ko yan, madadangog mo ang tanog kan sinso. Habang sa mga taga-dinar man, sisibot man kay lilibot. Nakani na i-monitor yan. Kung may nasiri pa na diferensya sa sistema. Pero ang reaction man kanibang mga may sadirining kahoy, hindi nga ni sila nakakatabang pagtanong. Tapos pag mapanood na kan kahoy, kay puan mong umagad ti permit sa gobyerno. Kasi ibagaan dipitil sa gobyerno tangon yan. Anyway, yan ang reality. Sabi mo din, sa sitwasyon ko yan, digdi sa mga pararayong barangay. Roger. And a report, Al Armario, DCGB. Salamat kumpadre ngal sa istorya halin dyan sa luwas. Bago kita mag-station break, buda maghanap buhay, inimo nang pakihuron man kan sa tuyang amiga ka klase, hali duman sa Japan. So, saro nin na pag-iriba banduman, sutugang gadan, pipaisi sa partidarios, amigos y amigas, na gadan na tabi si Edgar Bebot Lita. Kanagkaaging Nobyembre 7, kaining taon. Yan.
Diyan ini pinagburol sa St. Peter. Inda ko na ibalyo na sa kunyan sa Nuestra Señora de Salvacion sa Daraga. Yan. Basta tabi PPAC po ang mga partidaryos, amigos, amigas, nagada na si Edgar Bebot Lita, Brother Edgar Bebot Lita, miyembro ini kang kunyan kan so saan dalian ito yan kan Alpha Phi Omega, yan so mga membros kan Alpha Phi Omega tabi, yan sabi digdi pakidagdag mampalan paisiman sa mga kabrad niya sa Apo Fraternity that he is loved and embraced. Yan. Membro ini kan Alpha Phi Omega si Brother Bebot Edgar Bebot Lita. Gada na po yan. And iba pang detalyes kan so lubong na rin ng oras ipapasabot na sa databe. So yan ang public service niya to. Oras Pilipinas padingnal habol and alas 6 kita mga bulta. It's 9:51. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin-Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sinda, kita ika, ako, Biko, daemi na pahudyan, permi numero, uno ora mismo sa gabos, asing kami, permi alisto, pag sinabi na, urago daing iba kami naan, sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkabulong nyo, asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambong saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na biulano, dapat daing ururihan, dawa labi-labi na ang pagtios, daing kita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos, ako Bicol, may tiwala sa sadiri, ako Bicol, may disiplina sa sadiri, ako Bicol, bako mapaabong-abong, ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasunod pa. Tonic Bank, Pamasko Loan. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamasko Loan. Sa Shoppers Home Loan, Pamasko Loan. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitation,
bulletins, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8
a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Pioduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Hairprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. DTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. DTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas, Daraga, Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan!
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Vira, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 MP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio, Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz, Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Napili bilang bagong sekretary ng Department of Justice o DOJ si Officer in Charge Frederick Vida. Sinabi ni Vida sa iyang naresibi na confirmation o naresibi and confirmation of appointment kanakaaging aldaw. Dagdag pa kay ni na mas kinagsalida nin titulo dai pa nagbabago ang trabaho niya sa DOJ. Masyado pang atab para tukaronan sa iyang gigibuhon na pagbabago sa operasyon kanahen siya. Iyan ang detalyes kan pangalas 10 na bareta hali sa News Base. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Si tatapon si ano na in really gada na tabi baga kasuhapon yan gunmuan inabot ka ni tatapon si 16 na presidente kang Pilipinas padingnal yung gunmuan tapos 17 presidente man kan Estados Unidos de America 8 Santo Papa yan mga inabot ni ko niyan tatapon si Gera Mundial II. Tapos o Cold War kang 1944 to 1990. Korean War, Persian Gulf War, Afghanistan War. O pati nga ni Sugira sa Russia buda Ukraine inabot kay ni buda Gaza. Tapos o mga helang arog kan Asian flu, Hong Kong flu, SARS outbreak, H1N1 flu, yung pandemic kan 2009, MERS coronavirus, Zika virus, Ebola virus, COVID pandemic. Yan ang mga inagihan ni tatapon si uyugon moan. O pambubumbakan Amerika duman sa Hiroshima bud Nagasaki. So Holocaust War, Nazi. O so pag palayog kan Sputnik satellite kang Russia kan 1950 buda ka inutunuting tao sa space kan 1961 Apollo 2 moon landing kan 1969 so paggagadan kay Presidente Kennedy inarabot niya yan pag kawasak itong Berlin Wall na nag-unite ba kan Germany tapos so pagkawaragas kan Russia so 911 attack duman sa US. 2004 Indian Ocean tsunami. Mas gurang pa si tatapon si kaysa sa penicillin. Kaysa sa Scotch tape. Kaysa sa ballpoint pen. Kaysa sa nuclear bomb. Kaysa sa Miss World. Kaysa sa Miss Universe. Mas gurang pa kaysa sa internet. Buda sa Apple. Buda sa World Wide Web. 103 baga ini namundag siya February 14, 1924 kundi may mga makasaysayan ng baga ini dumambaga sa istorya man kang Pilipinas so martial law yan martial law ka ito yan ang saya man na medyo black sa kunyan yaman sa ngaran ni Tatapon si sabi baga o di iyan ako tatapon si na mahingalo na dagdagan ta pan istorya dyan sa luwas si Angel na Mustasa may bit-bit man na istorya aramon tadawaan sa iyang informasyon. Angel Mustasa on the spot report. I-connector ta kay Angel. DZGB on the spot report. Angel, what's happening? Good morning. Yes, good morning Sir Pio. Good morning po sa mga paraan tabay. Sa mga dugang tapapong bareta, nasa 30 Legaspenyong pasyente kada bulan ang ia-akomodar kan Legazpi City Eye Center para sa libreng eye cataract surgery. Hatod man iyan Sir Pio kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Ini ang ipaliwanag ni Alcalde Hisham Ismail matapos na mapirmahan kanakalihis ng simana ang Memorandum of Agreement para sa nasabing serbisyo medikal para sa mga Legaspenyong kwalipikado. Sinabi ni Ismail na ang programa ang bako sa na Sir Pio para sa mga senior citizens sa pagsasabing may mga edad Sir Pio 30 years old pa itaas ang may katarata na. Para naman sa requirements sa proseso sa screening, ang mga interesado sa programa ang kaipuhan na magpasiring sa Legazpi City Hospital. Asin makalihis ang screening, duman naman mataunin rekomendasyon ang resident physician kung sindaan na kwalifikadong ipairarom sa surgery. Hinali man kan alkalde ang kaagitan Sir Pio kan mga mapairarom sa surgery na baka ngaya may mga hidden charges after nasabing pag-opera dahil ang wara ang hayanin dapat ngayang babayadan ang si Isay Manaligaspenyo na mapairarom sa libreng cataract surgery tabi Sir Pio. Dangugunta po ang kaptangkan pagkipag-urunta kay Alcalde Hisham Ismail. Po, i-encourage ko po sa tuyang mga panabang Legaspenyos, pakulang senior citizen kasi ngunyan nailing ko pa sa mga
Ligaspeños na nga nasa aging 30 and above, igwa naman mga katarata. And I urge them to consult a doctor para may tulos kung talagang iba ka mong katarata. And together with this very good program, ang Legazpi City Government and Legazpi Eye Center kay Cotiboa for free cataract operation. Open po ang Legazpi City Hospital para mag-cater po ka mga patients na willing or gusto mag-avail and mag-iyon ng programa. Mientras sabi Sir Pio, kung halimbawa duwang matangayaan ma-assess na igwanin katarata, ang enot kaning o operahan mo naan sarong mata, asin pwede man giraray maka-avail ka na sabi nga program assist serbisyo. Alagad kay puhan mo na da Sir Pio na halato na makalihis ang 6 na bulan. Yan po Sir Pio, ang mga duwang pa pong informasyon halit sa luwas is of Taza DCGB. Salamat Angel sa storya hali dyan sa luwas kasabay si Alkalde Isam Ismail. DZGB On The Spot Report. Yan, buwalta na kita sa programa. Palantabi, inaon ang bitan ta sa pandemic na basa taduman sa mga inabutan ni Tata Ponce na Enrile. Nag-file nin resolution man ini dyan sa mga health emergency workers ha. So mga may questions pa, dahil pa nakaka-resibikan health emergency allowance. Ani na basa niya to igwaning resolusyon na saangat si Congressman Adrian Salceda o duman sa Kongreso na minahagad na so Departamento kan Budget and Management buda so Departamento kan Salud siguruhon na so mga health emergency allowance kan health workers durante kan pandemic fully paid. Yan. Na igwaning ining resolution number 127. Tapos determinaran so dai pa nagkabarayadan mga unpaid benefits and siguruhon na so kantidad na kakaipuhanan para sa nasabing katuyuhan kasabay sa budget nunya na current year. Pagkatapos mina-request na so House Committee on Appropriation siguruhon man na ang mga isyong iyan i-brought out sa budget hearing kan ahensya. O tana sa budget hearing bagangon yan, yung Congress, yung Senado, buda yung House of Representatives, mabay kampa iyan, hinabol yan ni Congressman Adrian Salceda, gulpi pa bagaan mga questions ko niyan, kahirap man kaining mga emergency workers niya to, health personnels. Panahon pa ni Tata Digong na Duterte, kang presidente siya, sad ko yan yung health and emergency allowance, dahil pa nariresibi kang kadakang dakul pa din nakaka-resibi. Kaya sabi ni Congressman Salceda, nako, it's high time. Tukaro na yan, siguro na kan DOH, buda kan DBM na maasikaso na anta, nagsaracreficio nin buhay ining mga health emergency workers niya to. So nag-aarakwat kan may mga COVID, so nag-aalsa kan gada na biktima nin COVID, so nag-spray kan mga harong na nagka-COVID, gabos, nag-sanitize, nasa ambulansya, driver, medical worker, medical aid. Kadakol pa ba hindi nakaka-resibi? Kaya, dahil nga mapupwede, nagtaya sila ng buhay. They put their lives in the balance. Kay puha na siguruhon kan DOH, budak kan Departamento kan Budget na igwangon niya ng budget na nakatalaan talaga and i-raise up yan pag abot po kan baykam na sa Senado na ganyan naipasar na baga sa Kongreso, naipasa na sa Senado, mabaykam pa yan. So may pagkakataon pa duman na mapulpog ang DOH buda ining Department of Budget and Management. Pipa hidali ni Congressman Adrian Salceda na na paghururon tatana o nabitan yung pandemic baga duman sa pagbasa niya to kan mga panahon na inabutan inagihan ni Tata Ponce Enrile no ining resolution House Resolution number 127 ni Congressman Adrian Salceda. Kaya yung mga health workers sa tabi diyan sa manlain-lain na munisipios tabi yan dahil na kao mag-worry ta may so congressman mismo kang 3rd district
kukulkugon iyan sa pagikan resolution 127 ang DBM budaan Department of Health ma-speed up ang release kayan. So mga may question pa, ayuso na. And siguro na itong mga daipan na bayadan, igwaning budget na makukuha tanganing mabayadan iyan ng mga backlogs na yan. Pagkatapos, dapat na ma-erase iyan kapag abot ka ining BICAM, lalong-lalo na duman sa Senado. And so pag-arampangan na kan mga hali sa mga congressman, budahali sa senador, mga senadores, bago yan maipasar, matukar girari ang takahirak mga kaining mga health workers niya to. They are entitled to it, batapos na ibugtak man ninda ang buhay ninda sa alanganin para mas na maprotehan, maisalbar sa naan humanity durante ka nakaagi ng pandemic. House Resolution number 127, ang ipinasar na iyan ni Congressman Adrian Salceda, 3rd District. Jomar Bien on the spot report. Kumpadren Jomar, marahay na aga tabi, please go ahead. Salamat, Pading Pio. Nag-charge pa sa nakita. 50% pwede na ini. Laban na yan. Wala pa ng gad kurintis ako. Nako, matindi. Sige. Actually, pero wala man masyado problema ko may generator man ako. Ang problema nga naman yun yan, sa generator ko, pero nag-surrender na. Nag-bar down. Walang hiya. Nakicharge ko na ako duman sa sentro. Anyway, Paring Pio, sa mga dagdag na bareta, saro na naman na residente kan Banwaan kan Bakakay ang nagbenepisyo dahil sa halawig niyang buhay. Ang sarong centenarian na si Madam Francisca Biso Banyal kan Barangay 2 Bakakay Albay, iyuan ka nakaaging aldaw, nagresibi kang insentibo hali sa lokal na gobyerno kan Bakakay. Personal na iginawgaw ni MSWDO head si Madam Aurea Barameda digdi kay Lola Francisca ang 30,000 pesos bilang iyuman ang ipinagtataong benepisyo kan lokal na gobyerno kan Bakakay para sa mga residentes na uminabot sa sanggatos ang edad. Puwera kayan piglinaw ni Ma'am Barameda na iyan na 30,000 Pading Pio. Iyan, so sa LGU sana iyan na mariresibi o naresibi. Sayang sinabi na apuera kaan, maresibi pa si Lola Francisca nin 50,000 pesos salit sa provincial government Canalbay, asin 100,000 pesos salit sa gobyerno nasyonal sa paagikan DSWD. Sa ilang piglinaw na bako man sarabay-sabay ang paggawgaw kay ni dahil lang ta manlain-lain manapaagyan mga proseso para ma-release ang pundo kan lambang mga gobyerno, lokal, provincial asin nasyonal sa pagtaw kan benepisyo sa mga nag-edad ng sanggatos na taon na mga Pilipino. Yan pa diyan magdagdag na impormasyon. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadre Jomar. Hali dyan sa 1st District. Jomar Bien on the spot report. Yan, so mga beneficios man yan na kaipuhan man na maitao man digdi sa tuyang mga maedad na, sanggatos, yan, dyan sa 1st District kan Albay. Yan. Okay, sandali mo na. Yan. Opo. Thanks much yan. Much po sa info. Yan. Yan. Mga impormasyon tabi pa na pinagpapasa pa sa tuya mantang nagaprograma kita tabi Di anong advice mo paring nadhilinga daw diyan sa kalendaryo kung pwede na may signal na may permiso naan sa tuyang kunyan kapartner ngunyan digdi sa programang Tingog kan Banwaan si Padignal Baldo. Tingog kan Banwaan.
Rio Fernandez. Tingugan Banwaan. Sa pangarang kabilog na puwersa, kami po naglalaom na tawan min naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya sa pagi kan informasyon kalingan na siniba pa sa programang Tingog kan Banwaan. Viva Senyor Santo Cristo! Salamat asin mahal na Diyos ang magbantay.